Иджы а жэнэт ӏыхьлыхэр мис ауэдэу тхъэжу здисым зыр зым еупщӏыжу, зыхуагъэзэжу щӏадзэнущ. Здэуэршэрхьурэ зым къыхидзэнурэ, сэ зы ныбжьэгъу гуэр сиӏа дунейм, дунеягъэм дыщытетым щыгъуэ, мыхэр уи фӏэщ хъуура, жиӏэу къызжиӏэу, жи. Иджысту дыздэщыӏэр уи фӏэщ хъуура? Дэ дылӏа иужькӏэ, дылӏэу щӏым щыщ дыхъужа иужькӏэ, ди къупщхьэхэр щӏым хэзэрыхьыжа иужькӏэ, дэ дыкъагъэтэджыжу жэуап дагъэхьыжынура, хьисэп дащӏыжынура, жиӏэу мис апхуэдэу ар фӏэауану щыта, мис апхуэдэ ныбжьэгъу сэ сиӏащ, жерикӏи. Аинна ламадинун жиӏэу щытмэ, хьисэп дащӏыжынура, жиӏэу. Сэ дин жиӏэ псалъэ хьисэп. Фатихьэ сурэм дей къыхэща Малики еумиддин жиӏэу щытмэ, хьисэп, хьисэп щащӏыжыну махуэ жиӏэурэ. Мыбдейрэ аинна ламадинун жиӏэмэ, дэ хьисэп дащӏыжынура, жиӏэу. Арати, абдежым де зым къыхидзэри, Къалэ хьэл антум муттӏэлиӏун, девгъэплъыт, дыхэвгъаплъэт, жаӏэнущ. Дэнэ зыхэплъэнур? Жыхьэнэмэм. Абы къикӏыр жэнэтым уиплъыкӏыу жыхьэнэмэм уиплъэфынура? Ауэдэу щытынура? Еплъри, жи, а зи гугъу ищӏа ныбжьэгъу гъусэр жыхьэнэмэм и курыкупсэм хэту къилъэгъуащ. Жыхьэнэмэм и курыкупсэм хэту къилъэгъуащ. Мис абдей, къалэ тэллахи ин кидтэ лэтурдин, уэллахи, тэллахи, ахэр тхьэ зэрыӏуа псалъэ. Тэллахи, Алыхьым и цӏэкӏэ соӏуэри, сыбгъэунэхъу пэтам уэ, жиӏэнущ, сыбгъэунэхъу пэтам, сынодэӏуатэмэ, а жыпӏар си фӏэщ хъуатэмэ, сыунэхъуатэкъэ, жеӏэ. Ауэ езыми и щхьэм хуихьыжкъым иджы къызэрелар, мис апхуэдэ фӏыгъуэр къызэрыхуагъэфэщар. Атӏэ Аллаху Тэхьэлам, Аллаху Тэхьэлам бгъэделъхьэ, ар къысхуэупсат, гущӏэгъу къысхуищӏат, ти, сэ мис мыуэду мыбдежым мыр натӏэ схуэхъуауэращ. Иджы абы ирихьэлӏэу лӏэныгъэр сурэт гуэрым иту, мэл, мэл сурэтым иту къыдашынурэ фӏагъэжынущ жаӏэ. Фӏагъэжынурэ жэнэт ӏыхьлыхэм зыхуагъэзэнурэ нобэ щыщӏэдзауэ лӏэныгъэ щыӏэнукъым, фэ фыкъыхэмыкӏыу мыбы фыхэтыну. Жыхьэнэмэ ӏыхьлыхэми зыхуагъэзэнур нобэ щыщӏэдзауэ лӏэныгъэ щыӏэжынукъыми, фэри мыбы фыкъыхэмыкӏыу фыхэтынущ, жаӏэнущ. Мис абдей афэма нэхьну бимэйитин, жаӏэнущ а жэнэт ӏыхьлыхэм. Мыбы иужькӏэ дэ зэи дымылӏэжынура, жаӏэу ягъэщӏэгъуэнущ ар. Ар фӏыгъуэшхуэу къалъытэщ, абы щытмэ, фӏыгъуэшхуэщ шэч хэмылъу цӏыхум. Цӏыхур фӏыгъуэм щызымыгъэгуфӏыкӏыу, щыгуфӏыкӏыу щытми, итӏани зыкъезыгъэщӏэжыр сыт? Лӏэныгъэра? Мыбы иужькӏэ дауэдизу фӏыгъуэм дыхэмытами, мыбы иужькӏэ а лӏэныгъэр къыщыкӏуэнукӏэ сыт мыбы къикӏыр жиӏэу цӏыхур егъэгупсысэ, цӏыху губзыгъэ. Дыщылӏэжынукӏэ, зэщэрэ ауэдэ хьэзаб, ауэдэ хьэлъэр щытшэчынукӏэ жиӏэу. Цӏыхум лӏэныгъэм хуэдэу хьэлъэ зыри щӏэкӏкъым. Аращи, ар афӏэкӏа щытщӏэмыкӏыжынукӏэ, афӏэкӏа дыщымылӏэжынукӏэ, ар сыту фӏыгъуэшхуэ, жаӏэурэ, ар сыту фӏыгъуэшхуэ. Икӏи а япэу дызэрылӏам нэмыщӏ дымылӏэну, гӏэзаби дамыгъэшэчынущ. Иннэ хаза лэхууэл фэузул гӏэзим, мис ара ехъулӏэныгъэшхуэ жыхуаӏэри, лимисли хаза фэлйэгьмэлил гӏамилун, Аллаху Тэхьэлам адэкӏэ жеӏэ, ӏуэху зыщӏэхэм, лэжьыгъэм пэрытхэм, зэщрэ зыгуэр зыщӏэну зыхуейхэм, мис абы трелажьэ жерикӏи, мис ауэдэу зэрыхъунум ирегупсыс, абы трелажьэ жери. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр а жэнэтыр къэблэжьын щхьэкӏэ улэжьэн хуей. Улэжьэн хуей, гугъу уехьын хуей.